Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 7 nyi, shinˉ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 22, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, aˬ laˬ hk'e awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˍ yuˬ leh tsuhˇ baˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ suhˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh shehˆ ceuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ suhˍ htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ suhˍ lehˬ, tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ g'a ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw leh awˬ lawn peu teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ awˬ suhˍ htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, to nuˇ to shaˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ceˇ. Chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ teˇ gaˬ laˬ hkawehˇ, teˇ gaˬ laˬ hkawehˇ k'oˆ k'o awˬ suhˍ liˆ hk'e cawˬ ve le, suhˍ liˆ hk'e cawˬ ve yoˬ. Awˬ to teˇ to ma htaꞈ oˉ k'oˍ a te leh mvuhˇ hkui sheh hk'a gaˬ awˬ suhˍ chi caw toˇ chehˇ ve yoˬ le. Caw toˇ chehˇ ve, caw toˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ kaˇ bvuhˆ ve, kaˇ bvuhˆ ve k'oˆ chi, chaw kaˬ lo laˬ ve le. Awˬ suhˍ caw chehˇ ve, teˇ paˉ caw chehˇ ve, teˇ paˉ k'ai ve pa taw bvuhˆ ve hpehꞈ la ve chaw, awˬ suhˍ caw ve htaꞈ caˉ daꞈ ve ceˇ. Awˬ suhˍ chi caw chehˇ ve pa taw, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ g'aˇ chi biˇ laˇ maˇ biˇ laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo awˬ suhˍ caˆ chi htaꞈ tehˆ nyi a k'o, liꞈ chaw teˇ g'aˇ lehˬ i jaˇ ve 80, 120 lehˬ yawˇ awˬ pon cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve yoˬ le. A shaꞈ mawˇ la k'o teˇ ciˉ ciˉ taˆ awˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ cawˬ cawˇ ve 80, 120 hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ yawˇ awˬ suhˍ caw chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, yawˇ chehˇ sha ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yaꞈ k'awꞈ pehˍ a sheˍ le. Kaˇ laˇ ve liꞈ mehˆ A k'oˆ ve, B k'oˆ ve, O k'oˆ ve, AB k'oˆ ve, awˇ ceuˬ k'awꞈ pehˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o awˇ ceuˬ pehˍ taˍ ve ceh tiˉ mehˆ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ suhˍ hpu awˬ suhˍ nyi k'oˆ ve cawˬ ve. Awˬ suhˍ nyi k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi a, ngaˬ hui shaˉ g'awˬ keu a ve teˇ hpaˍ yawˇ awˬ tcuhˉ hpfuhˆ hk'aw te leh, shaˉ g'awˬ a ve chi awˬ tcuhˉ hpfuhˆ hk'aw loꞈ e leh, teˇ pawˆ tiˉ teˇ to teˇ lehˆ ma hk'a peuˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon te ve chi awˬ suhˍ nyi ve kanˉ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui caˇ keu a ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shehˆ naꞈ liꞈ ve le, shehˆ naꞈ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ te geuˆ peuˬ a leh, teˇ to teˇ lehˆ ma lo awˬ g'aˇ vitamin piˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ chi ve awˬ suhˍ nyi chi kanˉ te ve. K'o awˬ suhˍ hpu k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ suhˍ hpu k'oˆ chi ngaˬ hui aꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Oˉ k'oˍ naˍ jaˇ, oˉ k'oˍ naˍ jaˇ leh parasit teˇ shiˍ dawˬ a leh oˉ k'oˍ naˍ ve na ve maˇ heˆ. Awˬ to chi awˬ hk'aw lo a naˍ loꞈ la k'o, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ, hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi awˬ suhˍ hpu hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ suhˍ hpu maˇ cawˬ a laˇ k'o chaw yaˇ chi a, awˬ suhˍ hpu i a laˇ k'o chaw yaˇ chi a, naˬ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve, maˇ na e puiˉ ve hk'e hpehꞈ la ve. Chi pa taw chaw G'uiˬsha te taˍ ve awˬ suhˍ k'oˆ ve chi a, a shaꞈ hpehꞈ ve, awˬ suhˍ hpu cawˬ ve, awˬ suhˍ nyi cawˬ ve, awˬ suhˍ laiˉ yaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ kaꞈ awˬ suhˍ teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ hpehꞈ ve pa taw Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ suhˍ teˇ ceuˬ a, a shaꞈ hpehꞈ ve pa taw nawˬ hui maˇ g'a caˇ mehˍ k'oˆ ve. K'o yaꞈ nyi k'o Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ ceuˬ k'o awˬ suhˍ chi caˇ mehˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve chi Liꞈ hpu g'aꞈ maˇ cuˇ ve laˇ. Awˬ bon awˬ shiˉ awˬ co e gaˬ leh G'uiˬsha hk'a paˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ teˇ ceuˬ chi a shaꞈ hpehꞈ ve, chi ve lehˬ, awˬ suhˍ teˇ ceuˬ a shaꞈ hpehꞈ ve pa taw awˬ suhˍ chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ htehꞈ hk'awꞈ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te g'a ve, awˬ suhˍ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ suhˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chaw Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ suhˍ chi g'a tuˉ tanˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ teˇ g'a tuˉ tanˇ ve le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, le yawˬ ehˉ, nuˇ ehˉ, aˉ cheꞈ ehˉ, le aˉ pui k'aꞈ ehˉ, gu ehˉ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh tuˉ tanˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ htaꞈ tuˉ tanˇ htaˇ, teˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve. Aˍbeˍlaˆ leh Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Kaˍiˉnaˆ yawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hk'aw daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo tanˇ awˬ g'aꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te, awˬ suhˍ yuˬ leh tanˇ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ suhˍ maˇ sheˆ ve a k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ tuˉ tanˇ kuiˬ k'oˆ ve chi, tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ awˬ mehˍ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 15 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, tuˉ tanˇ tuˬ aꞈ kehˉ na yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, chi ve awˬ bon liˇ shiˉ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi bon te bon te shiˉ te ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ suhˍ sheˆ ve k'oˆ ve g'a cawˬ ve. K'o, Laˇ huˍ pehˇ tuˉ yaˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ. Lawˇ kiˍ yaˇ htaˇ hk'e yoˬ. Liꞈ vaꞈ g'a dawˆ ve ceˇ, g'aˆ g'a dawˆ ve ceˇ k'o, awˬ suhˍ ceh k'aˉ leh chi maˇ ca hpehꞈ pfuhˍ piˇ a ve ceˇ ve, awˬ to pui tehꞈ k'o, hk'a sheh teˇ hpaˍ, to bon paw hkuˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ caˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, awˬ suhˍ teˇ ceuˬ chi venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve, g'a tuˉ tanˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve. K'o, leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ suhˍ lehˬ, lehˬ a shaꞈ hpehꞈ leh venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 6 te leh 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ jaˇ ve teˇ yanˇ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo chaw haiˬ hui awˬ pon Hkriꞈ hkanˍ suh ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ pon hkanˍ suh tuˬ ve chaw ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ chaw daꞈ awˬ pon hkanˍ suh haˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ lehˆ maw laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw chi beuꞈ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve Yaˇ hpu hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la peuˬ ve k'o, Yaˇ hpu teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw chi aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ sheˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ, k'awꞈ hawꞈ daꞈ la ve yoˬ. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ maˬ, awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ taw kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ beh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yawˬ ehˉ guiˬ k'uˉ laˇ, aˉ cheꞈ guiˬ k'uˉ laˇ, shaˍ guiˬ k'uˉ g'a tuˬ awˬ pon, yawˬ ehˉ maˇ heˆ k'o aˉ cheꞈ ehˉ lehˬ, awˬ suhˍ sheˆ leh a shaꞈ g'a tanˇ ve yoˬ. A shaꞈ tanˇ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ pon yaꞈ taw kuiˬ htaꞈ beh ve shaˍ guiˬ veuꞈ k'aˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ taw kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ beh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, chi ve lehˬ haꞈ pehnˇ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve k'oˆ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ beh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ taw kuiˬ shonˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ beh faˉ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ve nyi ma, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma zuhˆ ve htaꞈ ponˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 13 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ shehˍ piˇ ve yehˬ miˉ teˇ hpeꞈ le le htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chaw maˇ loꞈ-e. Maˇ loꞈ-e pa taw, yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ shehˍ piˇ ve geh k'o loꞈ-e leh tiˇ pehˍ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha g'a teꞈ tuˬ awˬ pon a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ maˬ teˇ maˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ suhˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka naˉ 29 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw luˬ yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ taw htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ maˇ shonˇ k'ai g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh veuꞈ hk'awꞈ taˍ ve ngaˬ hui co ha te ve teˇ ceuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ lawn. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ ponˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi yonˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh shu ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˬ suhˍ tanˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ A cawˬ ve, B cawˬ ve, O cawˬ ve, AB cawˬ ve. AB a k'o AB ceh tiˉ g'a keu ve, B a k'o B tiˉ g'a keu ve, A k'o A tiˉ g'a keu ve, O k'o O tiˉ g'a keu ve. Yaꞈ hk'aˇ A maˇ cawˬ k'o O keu g'a g'a-oˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e naˉ, O k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh keu g'a ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ suhˍ fiˍ ve awˬ suhˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ htehˍ piˇ-a htaˇ, awˬ g'aˇ biˇ la ve, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ suhˍ k'awehˇ cawˬ cawˇ ve, suhˍ k'awˇ maˇ biˇ a laˇ k'o, maˇ keu piˇ a k'o, awˬ suhˍ kanˉ maˇ te g'a k'o, yawˇ maˇ chehˇ sha puiˉ ve, awˬ suhˍ nyi awˬ suhˍ hpu kanˉ hk'a leh maˇ te g'a k'o, maˇ chehˇ sha puiˉ, awˬ suhˍ g'a keu piˇ ve, nawˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ lehˬ a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ g'a, htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve hk'e le yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi a htoꞈ ma hpehꞈ, a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ-o ve mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keu leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5 tehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve ceˇ. Yawˇ venˇbaˆ yaˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ ve awˬ suhˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ piˇ le. Roˉmaꞈ liꞈ 12, 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ te leh g'a chiˇ aꞈ piˇ-oˬ ve, daꞈ kehˬ-oˬ ve ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ tanˇ tuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve, k'o tanˇ tuˬ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve chi ve awˬ hk'aw lo shehˉ hk'aˬ teˇ hk'e htoꞈ ma awˬ k'ai tuˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh feu daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, chi ve lehˬ a htoꞈ ma ve le k'o, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve, chi hk'e te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve yehˬ lonˉ hk'aw g'uiˇ loꞈ-e ve, awˬ lawn k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ oˇ kaˬ lo chehˇ pa taw, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ ca k'awꞈ yuˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to mehˆ hpfuhˇ kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ aˬ miˍ toꞈ leh laꞈ sheh kaꞈ kuiˉ tsuhꞈ k'ai ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ kuiˉ tsuhꞈ k'ai maˇ daꞈ daꞈ k'ai ve, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ yaˇ miˇ chi liꞈ henˇ leh uiˍ la leh g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ e mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve laꞈ sheh kuiˉ tsuhꞈ ve nyi leh yaꞈ taw ve awˬ paˇ awˬ taˇ laˬ, aˉ poꞈ laꞈ teˇ zuhˬ veuꞈ mehˆ hpfuhˇ hk'a leh beh leh laꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, chi ve nawˬ chi g'uiˇ htaˇ aˬ miˍ beuˬ hpu hk'aw lo nawˬ aꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ e aˬ miˍ beuˬ hk'aw g'uiˇ loꞈ leh aˬ miˍ monˉ a ve pa taw mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve, laꞈ sheh maˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Oˇ, ngaˬ e ve mehˆ hpfuhˇ daꞈ jaˇ, ngaˬ e ve laꞈ sheh daꞈ jaˇ, ngaˬ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon te laˇ ve, g'a luˬ a ve chi ve ngaˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ ehˉ chi na g'a leh k'awꞈ k'oˆ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve, ngaˬ hui awˬ to teˇ to teˇ lehˇ ma chehˇ a cawˬ sha awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˉ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chiˇ mvuh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo bvuhˬ la chehˇ ve ju lo hkawˇ teˇ hpaˍ, bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, bon yehˬ teˇ maˬ le le hk'aw k'oˆ chehˇ yaw chehˇ maˍ chehˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ to nyi ma co a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh uiˍ la daꞈ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ chi ma ve awˬ kaˍ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˬ. Bon hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le geh htawˇ nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hk'a leh k'oˆ hpehꞈ yaw hpehꞈ maˍ hpehꞈ sheˆ hpehꞈ tuˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a kaˇ g'a na ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawˍ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ve pa taw nyi ma sha ha lehˬ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ peuˬ taˆ leh nyi ma hk'aw dawˇ sha maˇ g'a ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ kaꞈ nawˬ geh lo yuˬ laˬ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. G'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ la yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. yoˬ.